Habe die Ehre miteinander. Es steht wieder a Runden Pro Evolution Soccer an. So, jetzt muss ich erst mal schauen, wo mer stehen geblieben sind. Der 11. Spieltag steht an. Und zwar gegen Swansea City. Ja, das mache mer gleich mal. Und wie schaut's denn mit der Aufstellung aus? Wieder etwas bescheiden. Aber gut, Swansea sind nicht die Besten. So, wir spielen auswärts. So, pass auf. Dann nemme mer Obertan außer, Oscar eine. Dann is Ferguson aa net grad der Beste. Dann ma vielleicht einmal den eine. Gut, und dann könne mer schon durchstarten. Die anderen müsse mer leider drin lassen. Hilft nix. So, live aus dem Liberty Stadium von Swansea City. Es steht der 11. Spieltag an in der englischen Premier League. So, auf geht's. Mal schauen, wie mer abschneiden. Zuletzt sind mer ja so gut wie möglich weitergekommen in der Europa League. Und da war die erste Torchance durch Proctor. Also wie gesagt, in der Premier League, also in der Europa League, da sind mer weitergekommen. Und sind da in der Hauptrunde jetzt. In der Premier League, glaub ich, sind mer auch schon ziemlich weit oben. Wenn ich mich recht erinnere, waren mer Dritter zuletzt. Fehlpass von Ryan Taylor. Lucas. Proctor. Und es gibt Eckball für Swansea. Ja, die haben's aber nicht gemacht und der Ball geht drüber. So, Abschlag für Newcastle United. Ryan Taylor wieder. Ben Arfa. Ja, das war ein genialer Pass gewesen, wenn er angekommen war. Tiote, rabiat. Demba Ba kann sich da fast durchsetzen. Und Gewaltschuss. Ich glaub, Cabaye war das. Und der Torwart kann den klären zur Ecke. Zweiter Torschuss von Newcastle durch Demba Ba. Oh, Vorsicht. Gut, kein Problem für Krul. Santon. Heit nicht in Bestform. So, Taylor. Und nächste Chance durch Gutierrez. zwoite Ecke bereit für uns. Ja, aber die nutzt ma net. Ben Arfa köpft en vorbei. Und wir haben 21 Minuten gespielt. 0:0 noch. Und da verlieren ma wieder. Bartley. Oh, der hat en noch eingebracht, aber Abseits von Pablo. Nein, es war der erste sogar schon im Abseits. Und Demba Ba erwischt den irgendwie noch. Ronaldo. Der lauft nimmer. Ben Arfa. Ja, Ronaldo probiert's da. Kommt aber net durch. Und Swansea mauert. Was war das jetzt? War das ein Foulspiel? Richtig, Foulspiel an Ronaldo war das. So, 19 Meter Entfernung. Und den werden wir jetzt mal draufzimmern. So ungefähr. Aber wir machen nichts draus. Einwurf Newcastle. Und der geht an allen vorbei. De Guzman. Immer noch de Guzman. Proctor auf links. Und jetzt Ben Arfa. Der hat Platz. Eine Menge Platz. Demba Ba ist im Abseits. Und Swansea wieder im Ballbesitz. Oh, es wird gefährlich. De Guzman. Abgeblockt von Taylor. Pablo. Ja, Swansea probiert's. Und ja, jetzt gibt's die erste Gelbe für uns. Cabaye ist da zu ungestüm eingegangen. Ja, und das gibt die erste Gelbe für ihn. Und es dauert nimmer lang, gleich haben wir Halbzeit. Oh, Riesenfehler von Krul in der Abwehr. Der Ball ist noch nicht weggert. Das war ein Foulspiel von Ben Arfa. So, jetzt gibt's Freistoß. So, in die Hände von Krul. Den hat er sicher. So, vielleicht nochmal der letzte Konter von uns. Ben Arfa. Ja, und Tiote schießt den Ball vorn genau in die Hände. Und somit haben wir jetzt die erste Halbzeit hinter uns. 0:0 weiterhin. Und es war ein ziemlich offenes Spiel, also waren beide gleich gut. Wir müssen uns da deutlich steigern. So, wen kann man denn rein tun? Ja, Cabaye hat schon gelb. Tun wir den vielleicht mal auße. Da muss Tiote eben alloatz auskommen. Im zentralen Mittelfeld. Dann kimmt nämlich Oscar. Den dan mer mol e bissel weiter fiere. Gut, un so starte mer in die zwote Halbzeit. Un hoffen jetzt, dass jetzt e paar Tore fallen. Ansonsten is es nämlich schon das zwote 0:0, wo mer spielen. Un Foulspiel von Coloccini, glaub ich, war's. Richtig. Der holt sich aa die Gelbe ab. Un der Ball is noch net sicher. Oh, Backe, das war ganz knapp. Ich hätt schon gemeint, der is drin. Pablo. Un der hat en Haufe Platz. Un die nächste Riesentorchance für Swansea. Also die drucken aufs 1:0. Ben Arfa, jetzt über rechts. Un ko Foulspiel. Das war abseits. De Guzman war klar im Abseits. So, Freistoß für uns. So, Einwurf gibt's, kon Freistoß. Santon. Ben Arfa rennt. Ronaldo erwischt en net, der is halt aa net in bester Verfassung. Also kenne mer net allzu viel von dem heit erwarten. Un wieder gefährliche Flanke von Swansea. Un nächste Ecke. Brittain. So, Gutierrez, der Kapitän. Un wen hammer noch? Gutierrez. Oscar. Ja, verzweifelter Schussversuch von uns. Un der geht deutlich nebers Tor. Ich glaub, es war Santon, unser rechter Außenverteidiger. Oscar. Gutierrez hat en Haufe Platz auf der linken Seite. Aber der macht halt aa net viel. Ben Arfa kriegt en auf den linken starken Fuß un kann gefährlich abschließen un holt zumindest e Eck außer, die er dann aa selber ausführt. Aber grottenschlecht geschossen. Ronaldo, nächste große Chance für uns. Vierte Ecken für uns. Un Oscar kann den net ausspielen. Weitere gelbe Karten un diesmal gibt's für Taylor, unseren Innenverteidiger. So, fast 70 Minuten gespielt. So, Krul vor Proctor. Hammer denn im Sturm noch Optionen? Eher nik. Cissé is nämlich aa nik in Bestform. Gut, rechts könne mer zumindest Simpson einer dua. Schlechter als Santon kann halt nik spielen. Das macht keinen großen Unterschied, glaub ich, wenn der schlechter spielt. Ben Arfa kriegt den Ball, aber macht nix draus. Riesenchance war das gewesen. Er hat en Haufen Platz gehabt. Das schauen wir uns nochmal an. Zuerst hätten die anderen gemeint, abseits. Und dann kann er dem Gegenspieler den Ball abnehmen. Aber verzirkt total. Und es steht weiterhin 0:0. Also es bleibt spannend. Ronaldo. Gutierrez kriegt ihn in den Strafraum, aber genau in die Hände vom gegnerischen Keeper. So, Pablo. Proctor. Und unsere zwei Innenverteidiger haben beide schon gelbe Karten. Da sollte man vielleicht aufpassen und nimmer so aggressiv einsteigen. Und Riesenchance für Swansea City. 83. Minuten. Und es steht weiterhin 0:0. Ja, Ronaldo verpennt halt auch alles. Um Gottes Willen. Ja, man sieht schon, heit is er in keiner guten Verfassung. Freie Bahn für Ronaldo. Und den haut er meilenweit nebers Tor. Ja, wenn er normal in guter Verfassung is, macht er so einen. Aber heit schaut's ganz schlecht aus. Und glaub, wir müssen uns schon fast mit einem weiteren 0:0 zufrieden geben. Simpson. Ronaldo erwischt ihn wieder nicht. Ja, heit spielen irgendwie alle schlecht. Selbst die einfachen Pässe kommen nicht an. So, letzte Chance vielleicht. Oder nicht? Gut, der Schiedsrichter pfeift ab. 0:0 auch im 11. Spieltag. Den 10. haben wir auch schon unentschieden gespielt. Letztendlich haben wir die meisten Torchancen gehabt, aber nicht ein Tor gemacht. Ja, so geht das. Aber so kann's dann eigentlich nicht weitergehen. Im nächsten Spiel müssen wir dann unbedingt gewinnen. So, in der Tabelle bleiben wir auf Platz Nummer 3 und somit in die Champions League Plätze. Swansea schafft durch das Unentschieden einen Sprung nach oben auf Platz 16. Die waren nämlich 17. Gut, 19 Punkte haben wir. 8 Punkte hinterm Tabellenführer. Naja, wir sind auf jeden Fall gar nicht mal so schlecht dran. Und jetzt haben wir Ah, wir haben den FA Cup.